Nunnop zaila oina Zogam. Tuni Zogal Cemetery Complex biakhiang muna Zogal Day a 108 vei cinna nitna program zanga hia Zogal Hall Zoveng muna pat hing kipan khia ding uh ka hi. Na ngap le ngap kibawl tua ding. A la pang nuam kai ding tua ding. Ngap le ngap Zogal sa, ciamna hi lo. Yan na Zogam ka lei cian, han ka na cian, Zogal ka san ni, Zogam toite om zui uh. Lamka Zogal Hall Zoveng General Headquarter a pat dahkal 2 le a langvel taizo ahi nuai-in Zogal Memorial Cemetery Complex biakhiang munah damtah le bittah in Zogal Day a 108 vei cinna program zang dingin ka tung ciat ta uh hi. Tamna i mute uh khu hileh 1917 a pat 1919 kuma i pupa Zogal nasate zosia theizingna suangphu ahi hi. Zogal Day mang thei dinga hun pha hing pia Pasian kungah kipahthu i gen uh a, thupina amah i pia masa uh hi. A le tunin Baiguan i 11 le kim ci hi na le i arrangement i bawl tawng zian vai gei khai hi a, lungdam huai a, ZWC a pat a peikhawm hausate, lamkai tuamtuamte, ZSP, ZOO te hi ta in zong, Zo sunga civil organization te hi ta in zong, block a te hi ta in zong, unit a te hi ta in zong, tuni Zogal Day i man na ding mah, UZO, ZWC, thakhel in keiman cibai welcome ka hing bawl masa hi. A le, tu-in program i pan ta ding uh a, a masa pen dingin flag hoisting le UZO anthem sana nei ding uh a, program i sa zo zo ciangun, pahpiana in a zui ding a, tua mi pahpiana i bawl zo zo ciangun 1 minute silent in a zui ding a, sorry, pahpiana masangin 1 minute silent. Zogal a nasate, galhangte zahtakna le theizingna in minute 1 sip dingdengin hun i zang ding uh a, tua zo ciangin pahpiana suangpi ah, nampi suangpi ah pahpiana i nei ding uh a, tua zo ciangin keynote address, tua mi pen hall lamah i to ding uh a, hall lamah i to zo ciang keynote address, Pu Neng Cin Lam, Vice President UZO Headquarter in a neihpih ding a, tua zo ciang speech UZO Headquarter a pat, ZOO a pat, ZSP a pat, tua banah i block te ahi ta in zong koi po i thugen nuam uh bale hun i hong ding uh hi. Tua zo ciang vote of thanks ahi ding a, closing prayer in a zui kia ding hi. A le a masa in i Baiguan uh i pat tawh kizui in flag hoisting nei dingin Pu Thang Za Mang, President UZO amah i sial hi. Tuni kei Thang Za Mang, President UZO General Headquarter in ka pu ka paten singtah hen kolbu phal lohna a gam leitang tawndan ham le pau kepbit nadinga a hinkhua na pia uh theizingna Zogal Day a 108 veina tuni-in amaute zahtakna le khuavel ningli a Zomipite in i pu i pate uh i ding ngaihsakna uh etsakna in Tamit nampi dialap tuni-in ka kaipal ahi. Lungdam huai in, flag hoisting zo ta uh a, tu-in i mipi i dingna mun ciat a kisai in i khut uh i lungtang upna langah nga in, i ngam in, UZO lapi sahna i nei ding hi. Sem Gua Ging Ngai Luang Lawmno tawh. Sem Gua Ging Ngai Luang Lawmno tawh. Nunnop zaila oina Zogam. Nunnop zaila oina Zogam. Pi le pu sang tampi mualliamna le. Sang tampi mualliamna le. Tultuam lo mimbang pianna Zogam. Mimbang ka pianna Zogam. Na min lunin sim lei zel hen. Na min lunin sim lei zel hen. Mi zatam lailung sung va bang pawng hen. Lailung sung va bang pawng hen. Mimbang pianna Zogam nuam hi. Mimbang pianna Zogam nuam hi. Tong zatam in zaila nawi hen. Tong zatam in zaila nawi hen. Etlawm sang e i Zogam nuam. Etlawm sang e i Zogam nuam. Bia le tang laitual i lenna. Bia le tang laitual i lenna. Pisei puseite halla awina. Pisei puseite halla awina. Nunnop lamtang kaina aw Zogam nuam. Pianna ka gam lei ka huhna. Simseng lo ka pi le puten. Leido gal nang pal lai sang tampi lia. Phalsing sisan man hi ka Zogam lei. Gia bang zun va i Zogam nuam. Sinlung zaitha pat bang sai-in. Cinthu dih tawh zingvai hawm va dial le, va dial in. I tun Zogam lei tang lo bang pawng vai. Na min lunin sim lei zel hen. Mi zatam lailung sung va bang pawng hen. Min bang pianna Zogam nuam cin. Tong zatam in zaila nawi hen. Le kum 1917 a pat kum 1919 tana i gam i leitang huh nadinga namdang British te thuneihna nuai-a pat a zalenna i tan theih nadinga i gam leitang huh nadinga sisanna phalngama hinna phalngama a na pang i Zogal sate theizing nadingin 1 minute silence amaute zahtakna geldohna in i lungsim ah thum kawmin a innkuanpihte a ding ahi, amau hagau a ding hi ta in zong thumna nei kawmin 1 minute hun i zang ding hi. Vale, ka vai le. Lungdam vai in, tu na ban pei vai in, pa pianna, nampi suang, tuma, President in, UZO President General Secretary, nang makai. hi. Tua pan a banban in paupiakna i zawh ciangin hall lamah seat arrangement i hong na. Paupiakna i zawh ciangin tana banner i zong i khai tawm ta sai ciangin banner tawh i President ama, banah Vice President in zui hen len, Home Secretary Pu Zo. Tua banah Hausate, executive member te, executive member te, ei ta in a dangdang ei lengtang dan a dong zuan pai maw. Lengkila sual i ciangin arrangement na bawl tawmtawm ni len. Lim la thei ding aw bai le lungsim ten gate langate. Address Pu Ning Cin Lam, Vice President, UZO General Headquarter, ama i han hi. A masa penin Pasian lianna, tuni a 106 veina Zogal Day i pu i pate Zogal a 108na, 106, giat maw, a program a guk zel giat maw, za le program a guk kigel kha in giat dan hi in. Bangteng hi leh tuni a hi i program te uh zah theihna tungah hi Pasian kong kipahthu i gen banah a dia in hi UZO langa pat President Pu Thang Za Mang le a kaiza tamte, ZSP langa Pu Suan Pau le a kaiza tamte, ZY ah Pu Nang Za Thang President le a kaiza tamte le Block a President Ngo Teng le a kaiza tamteng, Block a tengteng, zo cia hi UZO Block Unit teng a hi i tuni Zogal Day ngai khawh ta a i hong kuan tua le a dia in hi hausa langah a dia khuaneipi Pi Jubilee Mawi zong hi hong pakzian hi. Tua le ama hausa tengteng la ei Zo sung a hi hausa lian hi na hi. A dang teng hi a kaiza tamte ci vai hausa dingin hi. Tuni a hi Zogal Day ci ciamte i ni uh mangngilh lo a, i hun nasep ding tampi nei, bawl ding tampi nei la na zong hi. Tuni a hi ei a ding ei Zote ding a hi Zogal Day ci a na kiminvo pen uh Mangdiang kuan Zosia hi UZO si le tangin hi na bawn un hi kang vai dawn hi. Vai nge. Lungdam huai in Vice President UZO General Headquarter i program a banah pei vai la om lo a phot hi cia thu ngen tang di dan hi in. Tun speech thugenna nei dingin UZO General Headquarter te i cial uh hi. A masa in hun hoi hun pha hong pia a, tuni a 108 veina i pu i pa ten nitum ngai lo gam na kici British Mangkangte a pat a gam le gua, ham le pau, tawndante, ci le nam kiap bin nadinga pan a la nau amaute, gam le nam ittu humbittu amaute zahtakna theizingna tuni a hun manpha zang thei a, hun hoi le damna hong piatu i Pia Pasian kungah kipahthu ka gen masa hi. A nihna ah tami vaiguan a ding kalsuan UZO ZWC, Hitaven, ACC, Biahiang area hausate, Block, ZSP, ZOO, ZLS, Zoscript, Zogal Seal, tua le block tuamtuam, unit tuamtuam a lamkai paite, UZO General Headquarter min zana salam kan bawl ahi. Tuni thu i neu khat hong gen sau deuh ding ka hi a, tu i political, Manipur political scenario tanpha hong gen ding ka hi a, lunglut tan na ngai un lan. A khatna ah, Isai bung 11 cang 12 a cin a gen a, Mangpa namte kungah ciamtehna dianlap khaisuah ciat van, Israel le Judah mipite leining li a kithehzahte hingkhawm suah ta ven. Tunin ei Zote zong America, Malaysia, Switzerland, Myanmar, Manipur ah India mun tengah i um a, Zo le Pasian in tuni-in ipna mun ciat ah hong vek hong kem a, nam khat, ham khat, tawndan khat, lunggel kibang na lai ahi ci hi. Pasian ipna mun ciat ah tua mi i kinam vaihawmna UZO min mah i pi bawl thei na lai a, Pasian in hong vek hong kem na lai ahi cin Pasian min i phat ahi. Psalm number 24 ahi cin a gen a, leitung le a sunga om tengteng Mangpa a ahi. Tunin gam neitu Pasian ahi a, nam neitu Pasian ahi a. Tunin Pasian hi nam ah a lunglut a, a lunglut dungzui-in ham le pau, tawndan, khankhua, khua le tui, gam leitang ang pia hi. Tua zian tuni-in ka na gen a, Pasian hi nam ah lunglut ahi. Tuni a nam ngaina thei lo, ham le pau, tawndan ngaina thei lo, zahtak thei lo mi khu Pasian lungsim sukha ahi. Tua zian tuni-in tua mi kepbit khu tuni a hong paite lamkaite i mawhpuakna ahi ci hi thei vai. Zonam khu government theihpih nam ihi, recognize nam ihi. Manipur ah nam tuamtuam 30 le ci recognize om a, tua lah Zote zong government recognize nam ihi a, bulbal nei lo nam kihi lo ahi. Zote suangtu khu koi ahi ei? Pu Zo Ha le suante Songthu Songza zong tuni i pu tua mi suan le hahte hi. Amauten a cian i gen a, gam le guate na kempit a, ham le pau tawndante na kempit a, tua cin khuavel khanto dungzui-in 1956 in government in recognize nam khat ang siam ahi ta. Tua zian tuni-in government theihpih nam ihi. Bulbal nei lo nam kihi lo ahi ci hi tuni-in. A khatna, point khatna thei vai. A nihna ah Kivaihawmna nei nam i hi. Constitution nei nam i hi. Tuni a constitution dan bawltawm, siamtawm, geltawm nam kihi lo ahi. 1969 a nampi kivaihawm nading Zo hausate, intellectual te tunin a na bawl uh ahi ta. Tua mi hi tuni a kizun to zing ahi ci hi tunin mangngilh sih vai. Tua zia i thuginpi ah bang a gen ei? Tuni a bek kang pua hi, kang mua pua hi nawn si a, i thuginpi kang sim ding a constitution a bang a ci gen ahi ei? Nam kibawltawm hi lo i hi. Hi Remba Licin a gen a, ko Pu Zo suan le haten ka pu ka pate tawn dan ham le pau ka Zolai uh kepit to zel a, piana kisusiatsah lo a, belphung a vaihawm loin a tamzawte deihna banga vaihawm ding le genthei liangvai nomni dan nia kikemtua zel dingin pawlpi khat a single palte kikhaikhawmin United Zo Organization ka kici uh hi. Tunin constitution nei namte hi, thuginpi nei hi. Himi thuginpi pansan a hi nam kuang tawl hi. Ut dandan a khatin hoi a sahsah a, a bawltawm, a dintawm hi lo hi ci hi tunin a thahin lamkaiten thei vai. A nihna ah tawndan nei nam i hi. Zonam khua tawndan nei nam i hi maw? Tunin Zo custom bu nei hi a, hausa 65 ten Zote tawndan ding, kivaihawm dan ding custom a na bawl uh ahi. Tua zia tuni a himi tawndan i zui lo ai, zahtak lo ai leh i pu i pa ten dan le tawndan a na bawl zahtak lo i suah ding a, i khua i tui i ham le pau kembit zo lo ding hi. Tua mi hausa khu koi hausa te mah tunin hi kang simna lai ding a, hoihtak na ngai un, tunin ang pai khawm te. Zia le vei a tu lai a social media khat le nih a ut ut a thu gen a kalsuan namte kihi lo ahi. Hiang, Thang Khua Cin, Chief of Hiangtam, Pu Pu Hau, Singat, Gin Cin Bu Sau, Cin Khan Kap, Zuang Pu, Go Mang, Tonzang, Lian Suan Khai, Hiangtam, Go Khai, Sialna, Zam Cin Hang, Suangkuang, Kham Za Cin, Chief of Teikot, a min uh cia kigel dildel, amaute hun nung, amaute na bawlsa, amaute na siamsa zui namte hi. Tua zia tuni a tawndan, custom culture ut ut a pheibawl thei nam kihi lo ahi ci tuni lamkaiten thei vai. Tua zia himi kepbit ding ka khua ah, ka tui ah, ka block ah, ka unit ah, ka gam ah tam hi tuni na thahin lamkai hong paiten mangngilh sih vai. A banah Zote hi tangmi nei nam i hi. I pu i paten Zogal a na sat uh, Kuki Rebellion zong na kici, 1917 a pat 19 ah bangzia na sat uh hi ei? Singta hen ko bu phol di tuni nang phal si uh. I ham i pau mite na su mangthang dia phal si uh. I tang mite, mite na susia dia phal si uh. Tua zia tuni in Zo nam hi tangmi nei nam i hi, mangngilh sih. Tuni in Zogal Center i bawl in tangmi nei nam i hi. Nam tengteng in tangmi nam nei zo lo ahi. Tua zia tuni a i pu i paten i nam hopih nading a bawl tuni amau ciamtehna nampi suang i phu a, amaute zahtakna suang i bawl a, amau in tuni a hita nang tu le tuni a nang le ken bang i hei bawl ding. Tuni in lamkai ciat i hi a, i kingaihtuah hun ka sa hi. Ut ut a phei len, ut ut a phei ham, ut ut a hinkhua zang thei nam kihi lo ahi. A sungah tampi a kigelh a, tuni in i sim ama, hih teng mah hi lo hi a, border ah, Myanmar ah, tu le tu na buai lellel a, Zo khua 70 val um ahi. Khampat maimai ah inn 600 val um ahi. A dangte sim nai lo. Tua ziakin amaute in tu laitak in hahsatna tuak lellel uh a, hong thuza zel uh a, i panpih theihna, i bawl theihna om sun cin hi lo le aite, zani khatvei ni mahmah in zong amau adingin damdawi a kithot ahi. Tua ci tua hahsatna tuak uh hi ta, i ci namte. Tua ziakin tuni-in cimawh beidong hahsat hong nei uh ahih leh a hong tai nading nang le kei i hi. A bitakin tuni-in Piang Hausapi hi ka pahtak a, pan thei a na pang a, a kimvelte tawh. Tun zong mailam ah buaisiatna hong tuah leh hong kingah masatna pen dei hi na lai maw. Tua mi ciang zong tu sangin na ban ah na sausah na lai inla, na lung ah na liansah na lai inla, na ziat na vei na khut na sausah na lai in, namte a dingin cin zong hi tuni-in hi ngetna kang bawl ahi. A banah development, biakna ngaihsah nam i hi. Tuni-in Zo sungah hun paisa ah kitheisiam lohna in khat le nih na om zong leh tuni-in i nam in biakna i zahtak a, tua mi dungzui in tu-in MELC a om a, Zo Presbyterian a om a, ZCBC a om a, Roman Catholic, Zo Catholic a om a, Seven Days a om a, amaute tawh zong hi nam kizaw khawm zing ahi. Tua tung i buaina a bitakin nam hoih den ang tawsawn uh a, ne le ta ah, sit le ten ah thei tawpin pang lau ahi. Tua ziakin hi nam tawh hattuamte hi kizaw khawm zing ahi. A bitakin Manipur Evangelical Lutheran te tu tungin hi pahtak a huai a, hattuam gawl ahi dungzui-in relief a thei tawpin pan ang lau uh a, ZYO te tawh eima sung mai hi loin tu tunga buaina a bitak Churachandpur District tan ah zong hi involvement sangpi na nei uh ahi. Tua ziakin hi a bitan ZCBC hi ta ven, Zo Presbyterian hi ta ven, Roman Catholic hi ta ven, MELC te tungah a bitan kipahthu i gen ahi. Tua le Zo Catholic hattuamte role model tampi a nei uh a, tua in Gelzang ah resettlement ten pan ang lapi uh a, inn 50 ang lamsa uh a, tuni-in inn 50 a teng ta uh a, Belpuan ah inn 75 ding tun 50 i lam zo a, tun mi a teng ta a, tun 25 i lam lellel a. Tangpizawl ah resettlement te UZO pan lana in inn 10 a kilam a, kilam zo ta a, hon ding nga ahi a. Tua le tun Belpuan ah 18 a kiplan a, UZO in nga a kizo a, dap le zingzing kal ciang le as a president hina a kizo teng ka hon ding ahi. Tua zia hi nam hi i mi i sa gentheite, tu tung sa le gal a te a ding ahi, thei tawp a pan kila hi. Tua mai hi lo, i volunteer te zong majority community tawh kido hi zia in gam leitang hubit a poimaw a. Tua na nam in decision i la a, assembly approve i bawl a, Meitei gal do dingin nam in volunteer i bawl a, amaute hi issue te panpih ding. I gal a bei ciangah hi i volunteer te a bei ding. Hi zong le tu masa in hi AK Mishra, Ministry of Home te hong haw a, tua na ka na gen uh cu bang ahi. Tuni a volunteer te zong sikul kai thei nawn lo, ne le ta hawl thei nawn lo hi ciang uh le amaute zong hi SoO group te banga rehabilitation a bawl cianga volunteer te zong a tel ding ahi ci-in a kigen a. Yes, a ci ahi. Tua zia i volunteer te nasep nading maban ding hi tunin hi namten kimaw et tuan lo ahi ci hi tunin ka gen ut ahi. I ta i naupang khatte i lungthuaipih uh a lungthuai si un. Gam le nam a dingah nasem ahi. Kangpokpi incident a tunga i thei a, Lalgo Thang Singsit a si a, martyr in a kideclare a, compensation a kila sia. Ama sigal nading a lian mi 100 val om ahi a, a ni a kei zong Zonam puan va khu a, si va gal a thugen ka hi a, amaute a ding hi tua innsuan a 50, 100 thei sing sigal na le liamte etkol na ding sum kidong ding ahi a, tua mi hun cianga zong i pankhawm ciat ding ahi. Ei nam ahi sia, Kuki Zo Council nuai a nam um tengteng tua mi bawlzui ding ahi philanthropic te, JPO te kingan si ahi. Tua mi hi i nam nasepna ahi. Tua banah cidang namdangte tawh nasem khawm zing ihi. Tua zian tuni in hih cordial relation hi namin kibawl ahi a, a bita Churachandpur context a om nam tengteng tawh kal khat a kisuan khawm zing ahi, issue base ah. Tua mi zong i mangngilh lo ding hi. Tunin a kha hiangte ah ban ang pai suh leng, ZYO ten tutanin phattuam ngaihna a semto uh a, liam le baite etkolna, tua banah relief a omte etkolna tutanin a sunzomto uh a, amaute tungah kipahthu ka gen ahi. Mi tengteng in a va sep theihna i sia. Tua zia phattuam ngaihna na i ci hi. Mite na tham pei lo, mite na sep pei lo, mite kalsuan pei lo na kalsuan pei na na sem ahi na uh a, i ci social gospel. Tua zian ka pahtak ahi. President pu ahi na cabinet te thei tawh va pan nang la to zel ding uh. I mi i sate tun zong relief camp thum bang i enkol na lai a, amaute zong innten loten a kisuh ma hi, a innten a loten ding uh hi. A nam hi ta ven, hattuam hi ta ven, philanthropic ten i mawhpuakna uh hi zing ahi ci thei vai. Tua banah Zo zumpite zong tunin i gam sungah thubuai le buai, case, numei vai hi ta ven, gam vai hi ta ven, khua le veng buaina pan a la to zing uh a, ma sawn uh hi. Block te zong thei khamkham in pan a la ciat uh a. Tua zen hi block te tungah zong kipahthu i gen a. ZSP ten sa le gal ci loin hi tunin hi education in gal a sat uh a. I volunteer te la le ZSP khangno la amau panlakna service nei mawngmawng hi coaching a pat a 40 val ahi ta a. Singngat block ah unaupa Thang Lun Lal in thei tawh pan a la a. Tua banah headquarter ah Pu Kham Suan Pau ahi na cabinet te hi. Tu le tun Chandel te a kipan lellel uh a. Free coaching a pan uh a. Tua na i education policy zong hi district dang kitung ahi ta. Tua zen hi ZSP te ka pahtak a. Zote a ding a tu laitak a ken sil thum poimawh hi ka na ci a. Khatna ah Pasian. Education without Jesus is vanity. Tua zia Zo namte ding a sil poimawh thum om a, khatna Pasian ahi. A nihna ah education. Education is all round development. Darkness to light. Claria et tenebris kici maw. From darkness to light. Tua zia tuni a ZSP ten thei tawh in pan ang la uh a, coaching a bawl uh a. Tun zah pai lellel a, a kithuahpih thei ten kithuahpih vai. A zia cu tuni a hi i pu i pa ten thauvui thautang pumpi a i gam leitang na hupbih le tuni a ZSP khangno ten tu khangah pen tawh i gam i kepbit ding hi. Pen tawh i gam i khantohsah ding ahi. Tua mi hi tuni-in i lungsimah thei vai, pan la vai. Tua zen education i pi bawl ding ahi. A thumna ah population maw. Tuni-in hi India government in a mite economics a control utna zalin hi population control a bawl a, mi khat in ta ni nei a ci a. Tua pen ei Christian te gindan tawh kituak lo. Lai Siangtho ah zi le ta hong nei la tampi ta hong nei un lan gam hong luah un a ci a. Tua zia tuni a khangthah ka na block president pu hi e, Pu Paul Pau Suan Thang maw. Kipa me hua pat ang del ving veng ahi a tun ang tunga. I lamang to ua, i lamang to ua, please. ZSP Chandel block president Pu Kham Lun Thang le party te zong tunga. Kipa me, hun ka na pat uh hi ta e. Tua zen education i pi bawl ding ka gen a, ZSP headquarter Chandel in a bawl lellel a, tua in a poimawh le Singngat lamte hong kipan kit ding. Biahiang lamte zong tunin education hi partnership i enkol lellel a, tutan na pai a, Pu Lang Suan Lian panlakna tawh tua mite bang zong hi lamah zong i bawl thei a i lunghoih sem na lai ding maw. Gam keh vai education ah mi i pha nadingin. Tua le population a cian kang gen a, tuni in hi ta nei thei ding a om na lai ten a tawm pen in ta nga beh nei vai uh ci ka ve. A hu ci lo vai le i population uh hi tawm seng maw. I pu i pa ten nga in a tam a sipi, mihing in a tam a hinpi a ci a. For example, a biahiang meimei a tuni in inn 200 val ni 300 pha ni. Amah le amah self entrepreneur, self dependent, self product piang zo ding hi. Tun a piang si ka ci sian maw, a piang sem nadingin. Tua banah sa le gal a zong i bit nading, mi zau mi za ta ding hi nading. Tua zia tunin hi a tekhin a tua pat kum 10 sung plan bawl mawngmawng lei maw. A tekhin nai sungin pasal tu tan a tate thei ciangin nga ciat bang nei hen lan ni lei. Bangzat a pung dei le hi sa ti vua le. Hi mi hi Lai Siangtho dei hi, kei ko thu a kang gen hi lo a. Khenkhatte a na eng ham ua meisia tu ta, meisia di cu ken zong phal sing, Bible dei dan hong si. Ama bo tuni a ta nei tam ding le pung ding a Lai Siangtho nang dei ahi maw. Tua mi hi tuni in campaign bawl deuh vai, hattuam lamkai, hausa khanglai ten zong. A banah tunin hi literature ten zong khat ven seminar a bawl ua, i literature bangci promote di ci ahi a. Tu le tua i subject khenkhatte outdated pawl um ta, tuate bang bangci revise tha a, BA ten a nai ding ahi ci kei zong ka va tel a. Tua banah ZLS a lamkaite, tua banah MIL awzate mi a di a dedicate ahi. Tua zan tunin hi i ZLS ten zong pan la to zing ua, tua banah tunin hi politics ah a bita in Zoten UZO in politics i sai ut ahi sia. A lo thei lo a sai a hong ngai nap cia hi pan kila hi bo a. Bangzia in development tawh kikhen thei lo hi ciang ahi. Tua zia politics hu bang ahi. Mao Zedong in hi ci na gen a, war is a politics with bloodshed, where politics is a war without bloodshed. Politics tata in a gen cu gam le gua kepbit ding, meithai taga in a tan di lawm a tang, a mu di lawm ten a mu kici hu politics a bo hu. Tua zia tuni a genthei hasate hi ciang le tuni a government tawh an kuang kitang a, i khua i tuite, i ci i namte i dopkang thei kha le ci a hi kisai zel ahi. Hu banah namdangte tawh Zote dinmun kibang lo ahi. Tua mi zong i thei ngai ahi. Tua zia a ei ut thu hi lo a, a kul a poimaw dungzui ahi pan kila zel ahi ci zong hi tunin ka gen un ahi. A tawpna dingah kang lut a dingah a cia ka gen bangin i nam hi bulbal nei lo nam hi sia, bulbal nei nam hi a, Pu Zo Ha le suante hi a, tangmi nei, kivaihawmna nei nei, kua custom nei mai lo a, a thu mai lo a la nei, a cia la na sa maw. Nampi la semgua gin ngai. ZSP ten tho un, tho un. ZOA ten silhoi bawl. Namdang koima lapi nei mawk lo hi. Zo nam hi nampi hi. Tua zia Pasian in Zo namte ka tawisang un ahi cin, ka kunga vision mute ang ho. Mizoram a pan zong ho. Tunin secretary pu tawh, vice pu tawh pan ka na la uh a. Tua na Zogal Hall ah thumna ka na nei uh a, maitam ka na bawlsa uh a. Tunin Zo nam hi Pasian tawisang un ahi. Na kihong si uh, kihong un a ci uh. Tua mai lo pi hiang hausapi kua zong va ho a va gen uh a. Pasian in Zote nam tawisang un ahi. Tua zian thumna mual khat bawl un a ci uh. A va gen uh a, man zong le masa a, a cian ang gen a. Duhthusam le tuni a siampi pastor te pui a, amau ten honna lanna nei le ci i duhthusam ahi a. Hi zong le i buaina tawh kituak kha ciang le mun tuamtuam a ka zin ciangin hi i na om man lo ka hi a, kei hi. A tamzaw tun zong tarik 20 le ci ah zinkhia hong ngai kit a thu hong om maw. Tua zia hi sa le gal i nei tawh tutung pen i assembly zong nidang bangin bawl dah vai in executive hat in gen vai ci le executive ni ding pen ka ci bang Kangpokpi lam hong buai ciang a hi a thu gen di um ta lo in KZCA ciang a tuni a KZCA ang secretary ka na la hi a, hi zong le namdang lianzawte a tai zozo di ci a hi Marinpite hi ka nawt ahi a. Secretary organization ka um a. Tua zong organize bawltu a taitu kihi a. Tuni zong zani tan vangsiat huai tan Marinpi secretary pa a kivok kha, kiliam kha, tuni lawite meeting nei ding ahi a. a lo thei loin en zong mawhpaina condemnation i bawl hong hi thei hi. Tua zan tuni-in a bitan hausate nampi a dia foundation na hi ci kimangngilh se. Tuni a constitution na bawltu na hi uh a, tawndan na bawltu na hi uh a, no mahmah in nang kipat uh a na khua le na tuite uh nang zetup lo ai le i nam hi khat le nih kimawlna ut ut genna hong tu dihdih ta hi. Tua zan tuni-in a than kang cel a, tu le tua Manipur politics a i buaina hi leh Kuki Zo Council pen ahih leh khenkhatte in suhgen togen zong leh political platform ahi, nomenclature hi lo ahi. Tu laitak a, a Kuki pom thei lo, a Zomi pom thei lo, a laihawl a Kuki Zo kici lei, tunin hi tua mi a kigawm khawm va ci ahi, nomenclature hi lo ahi. Nomenclature le identity hi sia, ken lawite kua ka genna. Tuni a nomenclature le identity gen ding ai leh Zo khel a ka dei dim lo ahi. Vaiphei pan Vaiphei mah i ding a, Thangkhal pan Thangkhal, Simte pan Simte, Kuki pan Kuki, Vaiphei pan Vaiphei. Tua zia nomenclature a survive ding lo hi. Political platform ahi. Tua mi dungzui in hi suspension operation ten UT with legislature Article 239A Pondicherry model. Tua mi hi Meiteite tawh kivaihawm tawmna i nei theih nadingin a na ci pen uh hi. MLA te hi ta ven, SoO-te tawh KZC in hi table khat a kalsuan khawm thei ding ahi resolution kila hi maw. Tua zan tu in hi direct in tu masa rally bawl sawm ang cancel sa uh a, tua mi hi a hong ho uh a, a kiho uh a, tua na i point te nam tengin suai kikai a, political demand uh kinta in table bawl un. Tua banah Meiteite uh ka kal uh a, hiamkhamna dan deuh khat silop lo ai leh Meiteite khu Kuki Zo area lut thei mawngmawng lo te hi. Amah bo kum 2 sung genthei ta ne le ta mu lo ka hi ciang uh leh ne le ta antang tuibu silaten thautui a hong lut thei dih, mipi hi a lut thei si dih, cia kipang ahi. Tua dungzui in Tengnoupal zong kipha a, a problem uh kigenpih a, kinta a Moreh a commando te na lakhia dih uh. Singtang mite phaizang ah khat zong kom nawn si uh. Tua ziang Kuki Zo area singtang gamah Meiteite ap lo dih, a pawt dih uh. Tua banah Chandelte Pu Paul Loi panlakna in lampi lei tu le tun complain a bawl zong a kisawlpih a, construction a pai lellel a, Kangpokpi lam hi ta ven, Pherzawl lamah zong army te na koi ding uh, neutral force, central security a dangte ap lo dih a kigen a, army a koi uh a, tu le tun hi Zion hi ta ven, Jiribam hi ta ven, Pherzawl hi tu laita hi neu khat normalcy pai deuh ahi. Tua mi hi i nam panlakna hi. Nam neu i hi a, ei lawi hi zong leh a kal a mediator palai nasem kihi zing ahi. Tua zan hattuamte kung ka gen zel a, thumna ma na pang un. March 2, 2024 in hi Tripura Indigenous Advocacy Committee te a dingin Union Government in solution khat a bawlpih a, 33% land reservation hi ta ven, job hi ta ven, financial development hi agreement a bawlpih ahi. Frontier Nagaland te, Naga te, ENPO te a unique agreement a ci uh a, tu le tun hi final bawl thei ding om a, Nagaland government zong pompih a, as unit agreement ah executive power, legislature and financial autonomy, tua mi tawh agreement bawl thei ding om ahi. Ei le ei lawi a zong hi tuni a hi. Amau a conflict hi lo a hu. Kithat tua sisan kisuah na ta tam lo. Ei lawi a pen le genocide hi na lai maw. Tua zia bian a kibang lo, tawndan kibang lo, ham le pau kibang lo. Tengkhawm thei nawn lo ding ka hi. Hi ci hi tuni a hi i panna ahi. Tua mi na ding a hi. A bita a i na thangten dungzui in Meitei tawh na kiteng kha pawl zong i um a. Zani kigin ni mahmah in zong ka hong pai ut uh, ka tate tawh hasa seng a cin a ngen uh a ka phalpih a. ZYO ZSP te kisawl a, a zi a tate tawh pai a kila a, a nute kibelsa hi. Bangzah le khat tuni a bita a phung le tangten zong Amau pen ko kung a omna ka be ka phung dia kipia ta hi. Tuni a Zo nam a mah hi ta ci. UZO theihpihna bangzah khat Zo identity kipia. Hi ci a i lah kitengsa zong om ahi. Eima sung ceuh et kei en lo, sildang zong i et ngai maw. Tua tan a hi nam in kal kisuan ahi. Tuate hi tuni in a thah in i lamkaiten thei ciat vai. Ci zong hi tuni a hi neu khat sau kang gen deuh hi a. Hagau lam miten kum 3 zo ciang le na problem uh hi. Hong kigen ding hi, solution um ding hi ci a. A bita India a Home Secretary, Independent Secretary na kigen khu GK Pillai a khu. Ama nangawn in zong maw. Tu masangin Mann Ki Baat ci khat Manipur thu a gen ua. Home Secretary le a tamzaw in political settlement khat om ding hi ci a tamzaw recommend ang bawl a. President a patin nampi dinmun tua banah nam in a pualam ahi ta in zong, a sunglam ahi ta in zong na a sep dan le a peipih dante, i nam politics te, sim le vaite a hing genpih a, detail ta in hing genpih a, i lamkaiten tanang peikhawm lamkai tuamtuam Zo sunga panmun i nei tuamtuamte in i theihna uh le i nam sip a, sip dingding a maw up ahi lo dan, i mu mai ahi lo dan ci i gel thathana uh hi dingin ka koih a. Tu-in ZYO headquarter te thugen dingin amau cial hi. A masa penin damna hong pia tuni Zogal Day mang ding a i kisingsakna uh ah, Lamka lamate hi hen lan, he a Paletwa lamate hi le zong a hun taka mang thei a i om man a masa in Pasian kung kipahthu tung masa hen. Tuni in hih sungah hong paikhawm i President pu uh, UZO President pu le a kaiza tamte hi hen lan, kei ZYO General Headquarter a ka seppihte hi hen lan, hu banah ZSP lam hi hen lan, a biktakin U Mawi, Jubilee Mawi, Biahang Hausapi le a kaihza tamte ci ni hangin a min min a lo thei lo ka hih ciang hausa hong paikhawm teng banah mipi hong paikhawmte tungah na bawn un cibai hong buk zo lo ka hih ciangin, cibai bukna in ka khut zia lam tung ing e. Tuni in i gen ut ahih leh, Zogal Day i cih tuni a 108 veina i manna uh a, a 100 i manna uh hiah, Zogal Day, Zogal Day i manna uh hiah cemetery i phuhte hun ahi ding a, tuni in kum 8 bang pai i cih leh tomno khat i sak leh hun teng pai to un. Ama pana Zogal a na sat, i pu i pate in a na sat lai in hi. Kei zong i pute in i neu lai in na gente uh, ka pute uh ni a tel a, hi teng takah, hua zong donation 10,000 ka tuak uh a, ka unau teng ka kituak uh a, a thugen teuh, a na liam dan teuh a na kigen, ka upute khat bang a na tel lo hi a, Zogal hall ah a na kigelhna khat tel lo, khat tel in. Ahih leh tu a Pu Cin Lun Thang, MLA pu lamkaihna a, tua i President pu lamkaihna ci mai leng, koi teng, koi teng zong tua a minte uh bang muh khiat hia cih hi kithei lo. Hi kei leh ko zong a na thei zo nawn lo. Hihte tan a na hi a. Huziakin hi tuni in Zogal Day manate uh hi a khang a khang a i lamkai masate in a na ngaihtuah a, tuni tan a Zogal a na om nung 108 vei, kum 108 vei bang cing tuni a, a suan a tu a tate in zang thei a i om manin Pasian kungah kipahthu i tut nawn hi hen la. A history sut dih ci leh, sut theih ding om kei a, hiah UZO President pu in a sut kim sipsip a, amah hi tuni in i gensa mah bangin hi a diakin ka ngaihtuahna ah President guak hi loin, i nam sung guak hi loin, nampi i gambuaina ah kipei in, kei le kei mimal ngaihtuahna ka ngaihtuah bang ci bangin, khatvei zong ka ciamnuih a, ka lawite tawh Kolonia singpi ka dawnkhawmna uh ah, I president pu neu lo a lungtang lian zaw hi, amah cu neu in a lungtang lian zaw hi ka ci tawh mai a. Ka cih leh ka lawite tengteng zong a nui gai a. A ziak hi bang hi ka cih ciangin amah hi lungtang lian zong ahi a. Sim, ei cu i siamna i pilna in ban pha kei le zong i theih tawktawk a, a kianga va pai in thu i gen ci, cin kining hilin nui tettet in. He zong he ngai lo. Ei pen kimai bo biau bo. Amah hi lamkai tak cing ahi ci hi. A diak deuh in a bikin i president pu hi phattam cing ka sa a, i nam guak hi lo. I nam pumpi ci mai ni, tua i buaina ah, Kuki Zo Council a zong a lamkai lam, ai ci long lamkai lam, hi cin hi a na pang a, president lamkai hoih i nei uh, lungtang nei in, lungtang lian ci mai ni, mipil misiam, ngaihtuah siam, lungnem i nei hi, kipawh om ka sa a, tu dinmun a, i nam sung kipuakna ah, kipahhuai ka sa a, hua banah gensa mah bangin, a gen sipsip zo ta a, i politics lam hi hen lan, ei sung hi hen lan, i gam buppi India tan a dingin a gen a, i theihsiam thei uh leh, i mat thei uh leh, i lungtang i theihsiam ding uh ama pandan, panlaknate hi, gen kim ka sa a, ei cu gen siam kei leng tuni in ken kong gen ut lam ahih leh, philanthropic lam ahi a, den ang gente, ka gen ut deuh neu khat a om a, tu in, Kuki Zo Council in hi, ci mai ni, mi lak ong gen lo di ka ci uh a, JPO meeting na ah ka nei uh a, Kuki Zo Council a pan leh khalut muhna dungzui a tua, a na buaina uh khat vei a zong meeting man lo a na kuanna Kangpokpi lam a, i unaute uh, a si a liam a bai mi 100 lam pha uh in, huti a dingin hi JPO ah ngetna ang bawl uh a, Zomi Council in, hua dungzui in kei chauh ka va tel a, ka lawite zong tel kei a, huziakin hi thil hi i tel kim sipsip ciangin na hi puakna dan zong i thei a, i tel kim lo ciang kingai deuhdeuh ahi a. A ziak khu tun hu a liam a baite panpih nadinga tua hi sumdong dinga lekha ka hawm zan hi, khatvei ni a pana ka hawm in, hui hi a pe thei tantan a la pe di ka cia. Hi lam cu kong ban pha kei uh a, a ziak khu a hun tom ta hi ciangin, Lamka town area deuh tengah ka hawm uh a, va ci in, tua dena President pun gen khu, ngaina taka ci mai lei Lamka bang hi liak deuh leh, a inn, a khu a veng a veng a kipha zo hi leh hi hoi deuh counseling bawl khum di ka ci ahi a. A ziak khu, ei i driver pu Dalam zong hi Meitei gal a na si. I buai ni uh a phai a mi la va kuan leh Moirang a ngawh khat ta in police a bel leh police hong suak ta zo lo. Hu a na sihna tungtawn zong JPO in ka gen kha uh, hute zong hi, en to ni uh a ci uh a. Hi tanin hi ka vaihawm uh a, tua sum kidong pen ah huci dinmun tan ahi a, huziakin hi tun ko hi ZYO kei zong vice kum 4 bang ka na pua a, kum 3 president ka na hi a, cit le cit lo thutuam hi ta ven, lamlamkai kici Pasian deih lo. Lamlamkai na pang thei kei di cih bang ahi ding a, kei a utte zong ka hi kei a, hi le zong tun a nih veina ka na kai nawn a, tu in ka hun uh May kha ciang a bei ding ahi a, i Zogal Day tawh kituakin Zogal Day hite a na nei kei le i Zo sungah kipuakna society a na hoih kei hen lan hi leh ei zong hici bang khawng a kipang lo ding ihi a. Tunin UZO hi hen lan, ZYO, ZSP a ka hi ang tengteng hi, kithutuak takin an kipaito a, a nop a ci mai ni, tam kei lei zong i tawm dungzui in i vaihawmnate hi a nuam to a, tuni tanin kituak takin, Gangtete lamdan in na gen kei lo, khe khat a ding a i paito leh, Gangtete in, khe khat a ding khawm thei lo cihte uh tawh hi lo in, khe khat a i din khawm ziak un kal i suan thei uh a, a nuam a, tuni in ka gen utna in ZYO ka puak sung hi haksa mahmah. I mangbat ni um tuntun, i peih loh ni mahmah zong um tuntun. Hi kawmkal ahi a na kileng tua tun a bikin tuni ni President Pu Khua, Tonzang zong a kihong ahi ta a, hu banah, a dang, MLA Pu, Sorry. A hausa na tam mai kei te. Ka cihna in, i cin hi awl awl in i theih lo kal. Ei ding thu a thil pai vungvung zong hi kei a, tu in MLA pu un kua tiang sat le, tu in a Tonzang ten zong ang thei deuh ding uh a, a buai uh a Tonzang ten lamdang ka sa tho a, block phut ding, unit phut ding a ka va khuan uh le, a mi um lo. Zolei banglei a khuan ci uh. A Zolei banglei a khuan leng, a le, a um lote phut ta lei la cilgil ta sese uh. A um lote seh ta le hang ut kei ta le uh. Hi kawi mawng. A le, no ut dandan na lem hunhun un hong phut un lan ko pen in a hong ding kong thu kong pe ta uh, no hun ka cih ciang un la. Hong buai ta le lo, MLA pu theih lo mahmah in ci zel uh, tu tan cu a kiphut ding cu hin. Bangtan tung diam cu ka thei kei a. Hong kiphut to ding uh a, a ciangin panlak kici, ZYO kici hi, unit i cih, block i cihte hi thupi lo lo ahi. Headquarter kici hi a gim in ka gim uh a, a tawl in zong ka tawl gawp ta uh a, inn ah zong ki-om man lo. Tu in President pu na gen mah bang IDP te relief te ang ket le, ang kep le, a buai, a buai ka khom a. Hu gen lo a, ken hi teng ka buaipih le, i President pun bang teng a buaipih cih ka ngaihtuah ciangin President pu hat ka sa. Tun IDP te kep maimai zong hi ko hi a, ka seppih ten zong ka thei ciat ding, i thei ciat ding uh a. Bang ci bang, sun um lo, zan um lo. Ci mai ni, a dam lo, a nau nei ding, ahi kei leh poimawh, a banah antang ding uh khatvei bang bawi sawng teng antang ding uh kibuaipih. Hua gel a dam lo leh ci mah bang i et ngen ngawt cianga, khatveivei i heh vanga, i et ciang mi inn kang lo kang ci i et ngen ngawt cianga i khasiat tha bang suak, zukham ankham a kinak ciang uh a lah va pai lo thei lo, i va pai, i ciah um uh. A buai, a buai, buai. Suknu lamte hi a, na um uh leng a na za thadah dah un la. Numei pasal a zu dah un kim ciat sim uh maw. Hi ci dan ahih ciangin, a bek gawp di, vuak gawp di sin. A tawp tawp na. Ka ngaihtuahna um uh. Na kithah ciang na thu khen pan ning e. Ka ci tawp mai a, hawh naw, hawh naw. Hi ta ni hi. Ka koih tawp mai a. A ziak khu bang e cih cianga, hu teng va sai, sai ding a sai zawh di hi lo. I thu zong mang tuan lo. Ahin, tua neu khat khat a, bang e, bel puan hi ta ven, hoi hoi e, ang kibawl leh, hong pem khiat uh leh, ka muh thadah te zong ka hehpih thang suak ta semsem ci mai leh, i na kigoppih semsem sem. I ci dinmun, amau hinkhua ka et ciangin, kei dinmun, ei dinmun i et ciangin, ei pen, zawng ta lei zong i inn lum a ki-um, nek zon dan, tak zon dan, i pai dan a pai. Amau cing khat zong lawhna di nei kiuhkeuh lo maw. Hua teng taka a nei zo teng lah Mizoram, ahih kei leh Delhi, Bangalore, koi teng kitai uh, Aizawl, koi teng ah kitai uh. A nei zo lo teng mahmah um ahi diak deuh uh. Hi leh zong kituak lo. A ut dandan uh, a nei dandan a zu dawn uh. Hih pen hi khawk ka sa mahmah. Hih tante buaipih gen lo na. Hu lo zong tampi ZYO in ka buaipih uh cu a tam a. Tun, hih mipi zosia hi, buaina nei zosia ka tungah hong lungkim zo lo nang hi uh. Ko headquarter tung. A ziak hi, khat guak kingaihtuah lo un. Khat i ngaihtuah ni khat a thum thum bang ngaihtuah ding um. Sisan poimawh um bang thum thum bang piak ding bang um. Hua cianga, i piak zawh lote, a masate, a masa i koih cianga, a nunungten tang zo lo ci mai ni, i zonna ding kimu zo nawn lo hi cianga, kei ngaihsak kei ci bang um ding. Hih te zong le eng cu a kibanga ang kibawl uh, ahi vanga ang kibawl kim zo lo tampi, na lungtun lohna zong um ding a. A masa penin a nai a gamla hong pei, tuni Zogal Day mang ding ang pei zosia na bawn un zahna salam ka hong pia hi. History neu khat ka gen uh a, a pang neu ci in a le zong late 19th century lai ahi. I pu i paten gal na sat a. Tua le hi hun hong pei to zelin 1982 kum a hi Subaltern Study kici ten nationalism ten study na bawl hun mi a hi tribe tuamtuam, tribe neu tengteng hi, ang bang khat un history ang zi un. Hu lai hi Zote zong pang kha hi ci hi tunin ka gen uh ahi. Tua le hi Zogal hi miten na thei loin, miten hi bangci a, a na gel kha lo, hi na le zong hi, UZO te le namtui lamkai ten hi, lekha a na phuang ua. Tua zo in hi, Doctor David in hi, UK base a lekha zina hi, tunin, Anglo Kuki War Rebellion, tuta hi, MA sim theihna dinga hi Delhi University ah hi chapter khat ah pang ahi. Tunin hi minam neu tampi khat a mangthai a history et le hi. Tunin Zo tate na mangthai uh lo le hi koi na bel di? Pasian na bel di. Tunin hi Pasian na bel le dopsa ngai om ding ahi. ZSP General Headquarter in Pasian ka bel lo uh ahi le nampi sumin sia pang di. Pasian tawh pangkhawm a lamkaite ka zahtak uh le hausate zong tawisang a om ding, nu le pate zong tawisang a om ding, tate zong kipak ding, i society zong dam thei ding ahi. Tunin hi hun peisa ah history nei lo bangin na ki-omna le tunin hi na i history hi miten hing dei, miten hing lapia ut, miten hing zang ut ahi. Tunin a kembit tu ding ahi le nang le kei ahi. Tunin nang le kei in i kepbit lo le koi in kepbit ding? ZSP ten pan ka la lo le, hausa ten pan na la lo le, tunin hi UZO ten pan la lo le, a neuneu a kikhai i ut uh dan um le hi. Tunin hi mite simawh a ki-om ding, dah ciang ahi, nam khat kibel ding ahi. Tua na nam na bel uh lo ahi le koi na thei ding? Pasian na thei ding. Israel te gam bang zat maw khat in a do un zong Pasian thei zia dopsang a hi. Tunin hi Zo tate zong Pasian ang gualzol a, tua i pei bang uh a i pei le hi tua sanga kithupi zo na ding ci hi ka gen uh ahi. Neu khat academic thu lang gen vangin, minam history, ethnography kici, ethnography ah na pang kha lo le hi na gam, na khua om zat, ahi lo na area na nei lo le hi, ahi lo le hoihoi a omna le zong Zo tate hi a kisimna, a kisim ciang na pang lo le hi ka hana lo maw. Humi zia hi lekha hi tua scholar ten, intellectual ten i zi be ding ahi le hi hoihtak study nei be ding. Tun UZO president pu hi kipahhuai mahmah a, tuni KZC a pang a, KZC a pang zia hi Zo tate bangtan mah khat ang top sang a ve. Tunin pang se le hi mi bangmah kithei lo ding. A Zo hi, a Zo hi mi ngiam deuhdeuh ding maw. Tua zia hi ama kuang lungdam thu i gen sawnsawn ahi. Zote hi a challenging mahmah hi le support dan, support, hausate a pat hi ta ven, ahi lo le hi sil tuamtuam a pat hi a kam mimi a hi ki-support dih lo in cin, tunin hi integrity nei ta a. Tunin i pu i paten sisan a i Zo nu le pate ahi lo le Zo suante om nading ahi a na sapsau tunin hi a mon practical ta na bawl hi. Tunin hi nang na bang a na bawl di, silpi a na bawl di, tuni ahi a thu a na pang di, a laigil a i pang di, a kuan a i pang di. Min bloodshed a bawl a, bloodshed a tunin Zo gal i mang ahi. Tun nang le kei hun ahi bloodshed, tunin Meitei gal nei a, Meitei gal khua bloodshed Zo tampi si a, huteng history kizih ding ahi. Tunin hi history kizih ciangin hi bloodshed history lo ngal hi a tangpi mangthai khu leitung a. Humi zia hi tunin ZSP ten zong pan theithei ka la na uh a, pan ka la uh a, ka lawite zong ka pahtak a. I gal ing om a, tunin lamkai master ten sil tampi na bawl a, tunin a khangtha ten ka bawl uh cu bang e. Meitei gal um sungin ZSP in kham nei hi ka ci uh ko. State government ai lo, central government a maw. Tua zia hi nu le pa ten zong support un len, ZSP in ningkum a coaching sagih vei kibawl a. Foundation Core SSC coaching sagih vei ZSP in kibawl in, kidelh in, bihianga te zong, student te zong kenna, ahi lo le meithai taka nu le pa nei lo, ahi lo le a pa nei hoihtak ki-study in tua zong kibawl to na lai ding. Tukum in zong ZSP ni khat a class thum vei kinei khu tua. Khat dah 6 le kim a kinei, dah 8 a kichai, khat dah 3 a kinei, dah 4 le kim a kichai, khat dah 5 kipan dah 6 le kim a kichai. Khangthate hi kipat lo le, laisimna lam tawh kipat lo le kibuai ding ahi. Kum nih kum thum ah state government a kham khat bek ang kimu lo ding. Kum zong pei bian lai ding maw. Tua zia hi nu le pa ten zong support un len. Tua zong Pasian damna le ang pia le ni khat a thum hi lo, li vei ki target sawm hi. A zia hi economics background tampi ki down a, economics background nu le pa hoih si a, economics background a kingiam kia a Zo tate. Tua tengteng study from ang kitupna lai dingin ZSP Trust a zong kitupna lai ding, scholarship zong kibawlpih na lai ding maw. Lawite tunin hi ZSP te ka pahtakna mahmah ka colleagues te. Kei um lo in zong na sem uh a, ei et ngai lo. hoih tak na sem uh a, tuni in a panpihtu ding nu le pate, UZO, ZYO General, nang panpih lo ka ci nai lo. Tu sangin pan zaw vai, i gam sungah siamsilna nakpi takin pua vai. Tua leh i Zo dawnte zong hong pah luan van in, innsung zong nuam va ci hi, tuni a ka gen hi in. Gen khial gen val om leh kingaidam vai. Ka hun hi tan zo vang. UZO thuginpi preamble. Ka u Pu Zo suan le haten, ka pu ka pate uh tawndan, ham le pau, ka Zolai uh kep hoih to zel a, biakna kisusiatsak lo a, beh le phung thu a vaihawm loin, a tamzawte deihna banga vaihawm ding le genthei liangvai, nopni dani a kikemtuah zel dingin pawlpi khat, single party a kikhaikhawmin United Zo Organization ka kici uh hi. Tuni Gangpiha ni 29, kum 1970 ni-in Singngat khua ah ka kum tawh pawlpi uah koma zah ciat ngei dingin koma le koma ka kipia ta uh hi. UZO, UZO, UZO. Behiang Vangkhua va pei va va ci dih hei. A 108 dei cinna, Zogal Day ngitna le a na phamsa pu le pate zahtakna pia ni. Ka hol mawh rawh. Tua hi Behiang Vangkhua Zo khua la nuam loi a kigen thang mahmah ka hi a. Zo khua lui deh. Cia bawt, pu le pate ngi le cia bawt a lui seng seng cia. I Zogam nuam e, Mopa gam nuam e, nuam le gual te tawh tonsung khat a piang khawm, pianpi lai zong i hi, i khen thei lo i hi sanggamte aw. Hin le siamte aw, hin phei khawm un. I Zo lei zun nong tun pan kai ta. Nang le ken zun lo lei koi in a zun dia. Saint Mary's School Behiang pen hoih teng ta. I gam lei no bang tun nai ding. I field. Oh. Tua mahmah me football ground, Behlum ground. A mon tampi. Football ap nei na lo tam mahmah. Way back home. Okay. Hai, program zang zo. Lung Pasian lungsiat zal a, van teng sai zo tua. Ta to pi to hi. Lo ci lo ma to pi zo ai sia. Le, thei mei mei da ko hi. Bye bye, please subscribe. Hin le siamte aw, hin phei khawm un.